Muy bien, para este fidget toy de Chicharito vamos a necesitar poquito foamy o goma eva color verde, así como también papel encerado. Tráete tu plancha para el cabello. Y en esta ocasión yo voy a utilizar estas herramientas de bola, pero tú puedes utilizar canicas o los aretes de bolita de tu hermana. Muy bien, tráete tu pedacito de foamy y en una esquinita, en una orillita lo vas a doblar hacia arriba. Más o menos este ancho tendrá que ser como de unos 4 centímetros y lo largo aproximadamente de 9 centímetros, ¿va? Vamos a recortar. Vamos a poner nuestro papel encerado aquí y con muchísimo cuidado con nuestra plancha a 360 grados Fahrenheit. Vamos a planchar durante 6 segundos e inmediatamente, sin perder tiempo, vamos a quitarlo. Vamos a traer nuestra esponja, vamos a traer nuestro y vamos a hacer, fíjense, una bolita, 2 bolitas y 3 bolitas. Esta bolita de en medio vamos a tratar de que quede un poquito más arriba, ¿ok? Y con sus dedos ayúdense para mantenerlo firme de los lados de acá. Y miren, más o menos este es el resultado. De la línea que marcamos a la primer bolita son 5 milímetros más o menos. Y si se fijan, pues yo hice de este tamaño porque de este tamaño son mis cuentas. Muy bien, ahora vamos a repetir el proceso de este lado. Más o menos nos tiene que quedar una forma así. Miren, vamos a cerrar. Miren, ahí ya tenemos nuestra forma de los chicharitos. Ahora van a recortar una tirita como de unos 5 milímetros. El chiste es de que esta tirita tiene que quedar aquí en medio, ¿ok? Para efecto de este tutorial vamos a utilizar uno de esos pegamentos que tienen pues 2 tubitos que los pones y se mezclan. De verdad, intenté con diferentes pegamentos y todos se despegaban. Este fue el único que me sirvió. Primero me quedo chimuela antes de que esto se despegue. Ay, mañana sin dientes, ¿no? No, en serio, vamos a utilizar este tipo de resistol para que esto nos quede cool y perfecto. Bueno, ahora tráiganse las liguitas de la bebé y lo que vamos a hacer es cortarla y luego la vamos a meter a nuestra cuentita hasta que salga y vamos a hacer lo mismo para las 3 cuentitas. Ahora vamos a presionar. Esta está padrísima porque como es una tipo jeringa, salen en partes iguales las gotitas. Ya que tengamos aquí nuestras 2 gotitas, vamos a revolver muy bien. Ahora chéquense, vamos a poner el pegamento aquí en toda esta parte de en medio. Y vamos a esperar un poquito a que se haga chicloso para poder seguir. Ahora vamos a tomar nuestras cuentas y las vamos a poner aquí. Y vamos a tratar de que las ligas queden juntitas. Recuerden, el pegamento tiene que estar ya un poquito secándose para que esto se adhiera bien. Miren, así nos tienen que quedar bien pegaditas. Vamos a agarrar nuestro pegamento, lo vamos a poner en esta pieza, así. Vamos a esperar a que esto seque un poquito. Muy bien, ahora vamos a poner pegamento aquí en esta parte y todo acá. Vamos a cerrar tratando de que esto quede bien pegadito y tratando de que quede claro, muy bien centrado todo, ¿ok? Ahora vamos a dibujar una línea curvita hacia acá, miren. Y de este lado la misma línea curva, pero un poquito más alargada. Ahora vamos a tratar de armarlo parecido. Aquí ya tenemos nuestras piezas. Por cierto, si ustedes quieren conseguir cadenita de bola, yo la tengo en mi tienda en línea. Y por último vamos a poner esta cosa que no sé qué es, pero la encontré por ahí, parecida. Y también la ponemos. Y ahora sí, listo, ya tenemos aquí nuestro chicharito casero. No quedó tan mal, miren, sí funciona. Yo por ahí a más de alguno escuché, ay no, está muy difícil. ¿Qué? No, les tengo una opción mucho más fácil. Y vénganse para acá que se las muestro. Miren, ahora me traje una esponja plana, pero esta está muchísimo más durita que esta. Esta se hunde mucho, entonces esta no tanto. Esta nos va a servir más. Aquí tengo mi respectivo pedazo de foamy. Ponemos nuestro respectivo pedazo de papel encerado. Ahora ya nada más vamos a calentar la parte en donde van los hoyitos, ¿va? Y con 3 canicas
vamos a hacer esto. Esto ya quedó parejito, que es de una gran ayuda. Ahora vamos a hacer el otro lado. Si se fijan, ya tenemos marcados más fácil y rápido nuestros hoyitos. Y chéquense, ahí está. Y aquí tenemos estos tres amigos. Aquí lo único que hice diferente fue amarrar las liguitas. ¿Sí ven? Vamos a regresar con nuestro pedazo de foamy. Tenemos nuestra respectiva mezcla de pegamento y vamos a ponerlo de igual manera aquí en medio. Ya que está medio espeso el pegamento, vamos a meterlo y de la parte en donde tenemos el nudito lo vamos a dejar abajo, ¿ok? Algo así nos tiene que quedar. Ahora el proceso de pegado de las orillas y de dibujar y de recortar y todo es exactamente el mismo. Así que vamos a hacerlo. 1, 2. ¡Listo! Aquí tenemos ya esta otra versión de este Chicharito Fidget Toy. Este pues es el primero que hicimos. Este es el que hicimos con la versión de las canicas. ¿Cuál les gusta más? Yo opino que pues para hacer una versión caserita no están tan mal, ¿a poco no? Y aquí tenemos a nuestros amigos Chicharitos. A ver ¡hola! Y el enojado está tan enojado que no quiere salir. Aquí está el enojado. Oigan, sí quedó padre. O sea, no, sí. O sea, sí, ¿no? Sí, quedó bien. A ver si es cierto, a ver si es. Vamos a ver si copia, ¿no? No te entendí mucho, pero sí. Muchas gracias. Sí. Gracias, Samuel, por la entrevista. Aquí tenemos nuestras versiones caseras de estos Fidget Toys de Chicharito. Ok, este Fidget Toy también es squishable, es muy apachurrable. Recuerden, nos salió junto con otras dos pelotitas de otros colores diferentes. Este Fidget Toy va a estar muy sencillito porque vamos a necesitar nuestro bloque de esponja que usamos hace ratito. Y miren, chéquense, va a estar rapidísimo. Bueno, pues al final decidí no hacer una esfera. Voy a hacer algo mucho mejor. Así que bueno, vamos a comenzar. Ahí va más o menos. Ahora vamos a hacer la parte de en medio. De igual manera la vamos a redondear. Muy bien, más o menos ya va agarrando forma. Ahora vamos aquí arriba. Vamos a ponerle sus respectivos puntitos de la galleta. Ahí está. Vamos a hacer los respectivos agujeritos. Listo, ya tenemos aquí todos los hoyitos en nuestras respectivas galletas squishies. Ahora vénganse conmigo y vamos a decorar. Muy bien, tráiganse sus pinturas acrílicas de los colores que ustedes quieran. Pero en esta ocasión yo voy a utilizar estos porque son para pues el sándwichito. Así que vamos a seguir. Miren, yo tengo este adhesivo para tela. Lo vamos a poner para que no absorba tanta pintura textil y también para que se haga un poquito más plasticoso. Ok, vamos a comenzar aplicando una ligera capa en todo el squish y vamos a dejar secar. Muy bien, ya casi se seca este pegamento. Y para quitarle un poquito lo pegajosito, vamos a ponerle fécula de maíz. Con este pegamento reducimos totalmente todas las arruguitas que nos quedaron con los... Bueno, más bien todos los tijeretazos que dimos se quitan porque la capa de pegamento nos creó una textura lisita. Muy bien, ya que tenemos nuestro sándwich ya bien seco, ya lo sacudí, ya le pasé un trapillo húmedo por encima para quitar el exceso de maicena o fécula de maíz. Ahora, chéquense,
vamos a traer nuestra pintura blanca textil. Esta es para poner una base blanca en todo el sándwich, para que los colores que vamos a poner encima se vean más reales, que no se vayan a mezclar con este amarillento que tiene aquí de base, ¿ok? Mis artistas, aquí ya tenemos nuestro sándwich kawaii, nuestro heladito tierno. Está, miren, es que de verdad, vean, parece comprado. Este invento de ponerle el pegamento ese para telas resultó increíble, y también el ponerle la maicena resultó simplemente genial. Vean. Oigan, por favor déjenme su like si es que quisieran que hagamos más squishies parecidos a este con la misma técnica, para ver si nos salen bonitos, así como si los hubiéramos comprado en una tienda, así como Miniso o algo así. Y pues sí, íbamos a hacer algo como esto, pero terminamos haciendo este squishy más grande, más esponjoso, más kawaiesco. ¡Me encantas! ¿A ustedes también les gustó? Díganme con su like. Nuestro último fidget toy puede parecer uno de los más complicados de hacer, pero no. Ahorita les voy a enseñar que es hiper mega fácil. Muy bien, necesitaremos un globo, unos hinchos, pegamento transparente. Yo tengo este que tiene como unas chispitas ahí como glitter. Y váyanse a cualquier supermercado, cómprense unos aguacates o unos limones, sáquenlos y quédense con la redecilla, que esta es la que vamos a necesitar. Muy bien, ahora este globo es de látex y es transparente. Siento que va a quedar pues bien. Entonces vamos a inflarlo para poder facilitar que entre el pegamento. Entonces vamos a girarlo para que no se le salga el aire. Después ponemos aquí la boquilla de nuestro globo en nuestro pegamento. Ahora, tan sencillo como apretarle aquí a nuestro pegamento para que entre. Ahora presionamos para que no se nos salga de acá arriba. Sacamos aquí el coso este. ¡Ay, parece mermelada! Ahora vamos a bajar un poquito el pegamento y vamos a sacar el aire hasta que no nos quede nada de aire.
nunca en la vida amarrar un globo fue tan difícil. Muy bien, para efectos de calidad en el servicio y para que se viera diferente el globo y el contenido del globo, pues lo cambié de color. Bueno, ya tenemos aquí nuestro globo bien llenito. Ahora tráiganse su redecilla. Vamos a poner nuestro globo aquí. Vamos a traer un cincho bebé. Igual si no tienen cinchos, los venden en las ferreteras. No se crean, si no tienen cincho, pueden poner una liguita. Ahora ya nada más jalamos. Miren, ya está bien amarradito. Vamos a cortar, tratando de no cortar esto porque no manchen. Pero bueno, ya sabemos qué hay adentro. Porque ¿se acuerdan del video en donde rompí uno de estos? Si no nos quedamos con las ganas y terminé apretando uno mucho para ver qué había adentro. Y había como una especie de líquido radioactivo. Así es como nos queda este último fidget toy. ¡Ah! ¡Oh, sí! ¿Y este? Solo sale uno, o bueno, dos. Uno, 2. Y de este salen muchos. ¿Les gustó este fidget toy casero? Dime cuál fue tu fidget toy favorito. Recuerda que esta es una trilogía. Ya hicimos la parte 1 que te la dejo aquí arribita. Puedes darle clic para ir directamente para allá. Y próximamente estaremos publicando la parte 3. No te la vayas a perder. Pero bueno, mis artistas, yo me voy. Recuerden que yo soy Pau Negrete Marín y nos vemos en el siguiente video. Bye bye.